السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelo niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami mauq tebareng-bareng polih rauh di majlis yang mulia niki dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tepanjangang umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kelak husnul khatimah. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian lemaq tepade bareng-bareng ulih syafaat dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, telanjutang kajian kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah saq tulis isiq Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi ila yaumiddin. Mangkin kita sampai kepada al-hadis al-khamis asyar. Hadis saq ke-15. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khaira aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifah." Rawahul Bukhari wa Muslimun. Hadis saq ke-15 dateng lekan sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dan sebagaimana sudah tiang jelaskan sedikit tentang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau niki adalah sahabat saq paling lueq ngeriwayatang hadis. Sekitar 5.375 hadis sin riwayatang isiq Abu Hurairah. Padahal beliau bersama Nabi hanya 3 tahun doang, jemaah. Beliau masuk Islam pada tahun ke-7 Hijriah, saat Nabi hendak menguasai Khaybar waktu nika. Jadi beliau masuk Islam pada tahun ke-7 Hijriah. Umur Nabi masih sekitar 3 tahun. Laguq sengaq kecerdasan dan kekuatan hafalan Abu Hurairah, maka beliaulah sahabat saq paling lueq ngapal hadis, jamaah rahimakumullah. Aran aslin Abdurrahman bin Sakhr Ad-Dausi. Beliau Aran aslin Abdurrahman. Bapaknya namanya Sakhr. Laguq leq tengah-tengah tiang pelungguh sami, jarang tapal aran aslin si Abu Hurairah niki. Biase tesebut kena Abu Hurairah bae. Sengaq laeq Deside Nabi, ie saq pertame kali beng aran Abdurrahman bin Sakhar niki dengan nama Abu Hurairah. Hurairah niki berasal dari kata hirrah. Hirrah artinya kucing betina. Pun taranin kena Hurairah. Hurairah niki bentuk tasgir atau bentuk musaggar yang teparan dari kata hirrah. Jari en hirrah artinya kucing betina, kalau Hurairah anak isiq kucing betina saq masih kodeq. Itu namanya Hurairah. Nah, ie demen anyam kance bekedek kance anak kucing saq masih kodeq nikilah, maka ie pun tebeng aran kemudian dengan nama Abu Hurairah, bapak dari anak kucing betina yang memang selalu ie doang kancen. Encaren tite ie kancen bekedek, ie kancen tirem, ie kancen belain lampaq meong saq masih kodeq niki. Nah, ie pun taranin, pun tebeng aran Abu Hurairah, bapak dari anak kucing betina saq masih kodeq, jemaah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, laguq sendeqman tiang bahas napi basen Deside Nabi niki, malik tiang ingin sebut, jamaah rahimakumullah, dalam rangka mengulang pelajaran saq sebelum, bahwa ada tiga istilah untuk nama. Ada namanya ismun, niki nama asli. Ada namanya laqabun, laqab, gelar. Jejaleq, yang cara base tite. Ada yang disebut dengan kunyatun. Aran siq tempoh biase sopoq dengan disandarkan nama kepada anaknya yang paling besar. Bedeang nanak aran Petimah paling beleq, biase tempoh kena Amaq Petimah. En araq misal bedeang jejaleq, jejaleq niki dalam bahasa Arab disebut dengan laqab. Ie jejaleq, ie siq tempoh. Nah, Abu Hurairah, jamaah rahimakumullah, niki kunyahnya. Walaupun tentu ndeq nie anak meong niki. Laguq sengaq isiq demen anyam kance bekedek kance anak meong saq kodeq niki, maka diberilah dia gelar dengan Abu Hurairah. En ismun, nama asli beliau Abdurrahman. Jadi ada ismun, ada laqabun, dan ada kunyatun. Jamaah rahimakumullah, Deside Nabi aran asli Muhammad. Lakabnya, gelarnya, jejaleqnya Al-Amin. Nggih. Sehingga beliau dikenal sebagai sosok yang luar biasa jujur, bahkan sendeq neman tangkat jari nabi. Bedeang bije paling beleq mame aran Al-Qasim. Maka laeq biase Deside Nabi tempoh dengan panggilan Abul Qasim. Bapaq nisiq Al-Qasim. Di bedeang bije mame saq mauq langan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, bijen pertame paling beleq mame aran Al-Qasim. Maka beliau biase tempoh laeq sendeq neman jari nabi dipanggil dengan sebutan Abul Qasim, bapaq nisiq Al-Qasim. Laguq Al-Qasim niki ndeqman umur 5 taun mbilinang. Dakaq jaq mbilinang tetep doang tempoh Deside Nabi dengan sebutan Abul Qasim, bapaknya si Qasim. Ampure sinampure agung jamaah rahimakumullah. Itulah perbedaan antara ismun, nama asli, laqabun, gelar atau jejaleq, kemudian kunyatun, niki kunyah disematkan dan disebutkan kepada nama anaknya yang paling besar. Laeq sendeq neman Nabi teangkat jari nabi, biase sekali lagi tempoh kena Abul Qasim. Bahkan leq awal tangkat beliau jari nabi, araq sahabat saq masih empoh ye kena Abul Qasim. Bahkan araq saq empoh ye kena ya Muhammad. Sampai kemudian turun peringatan langan Deside Allah Ta'ala di surat An-Nur, bahwa ndeqn kanggo para sahabat dengan-dengan saq beriman ngempoh aran langsung Deside Nabi, baik memanggilnya dengan nama aslinya, yaitu Muhammad, atau memanggilnya dengan kunyahnya, Abal Qasim, ndeqn kanggo. Sengaq Deside Allah Ta'ala bebase, "Kadu'ai ba'dikum ba'da," ndeqn kanggo, we para sahabat, ndeqn kanggo, wahai orang-orang yang beriman, memanggil nabimu sebagaimana engkau memanggil nama teman-temanmu. Ya. Nah, semenjak turun ayat nike, maka para sahabat sebagai bentuk pelaksanaan perintah dan larangan langan Deside Allah Ta'ala, selalu memanggil beliau dengan panggilan, "Ya ayyuhar Rasul, ya ayyuhan Nabi," atau "Ya Rasulullah, ya Nabi Allah," sebagaimana Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil beliau dalam Al-Quran, selalu Allah memanggilnya dengan sebutan, yaitu gelar yang melekat dan menjadi tugas daripada tugas beliau sebagai nabi dan rasul. Allah selalu memanggilnya dengan "Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu." Ndeq noah Deside Allah Ta'ala panggil atau ngempoh beliau dengan "Ya Muhammad" atau "Ya Ahmad", niki ndeq noah. Sebagai bentuk adab dan sopan santun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq makhluk saq sekeq niki. Ampure, sinampure agung jamaah, Allah penciptanya, Allah Tuhannya. Sampai-sampai harus beradab harus bedeang sopan santun tipaq makhluk saq sekeq niki. Siq saking mulien Deside Nabi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mangkin jamaah rahimakumullah, bahkan mangkin jelo niki dan jelo lemaq, araq himbauan tipaq umat Islam, dendeq bukaq Google, dendeq bukaq YouTube selama dua jelo. Sengaq napi jamaah? Google dan YouTube mengizinkan sebuah film, film baru yang isinya menghina, menjelek-jelekkan, dan membuli Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq film baru mangkin. Niki lemaq film niki andekatan kemudian viral, demo wah kemudian umat Islam leq mbe-mbe. Sengaq ndeqne suke rede Nabi yaq tebuli, yaq toloq-oloq, yaq tepelenge. Sengaq maraq saq baruq tiang sampaikan, jamaah rahimakumullah, dendeq nite manusie. Allah sang penciptanya, Allah Tuhannya, begitu luar biasa menghormatinya, begitu luar biasa adab dan sopan santun kepada makhluknya yang paling mulia di sisinya. Cuma, ampure sinampure agung jamaah rahimakumullah, andai kata pelungguh sempat tahu dan sempat lihat film niki, tiang juga belum lihat, karena baru hari niki tiang dapat WA di beberapa grup WA. Tentu dengan saq miaq-miaq niki adalah dengan ndeq nenaoq. Dengan-dengan saq ndeq beriman. Dengan-dengan saq ndeq beragama Islam. Maka dendeq kemudian tiaq mele sedaq semenoq-semeneq. Dendeq kemudian tiaq lawan kebencian niki dengan melakukan intimidasi dan kerusakan. Dendeq. Bahkan dendeq jamaah rahimakumullah, tiaq sumpaq seniq saq napi saq sembah siq dengan-dengan nike. Sengaq Deside Allah Ta'ala bebase leq dalem Al-Qur'an di surat Al-An'am, "La tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilm." Dendeq pade sumpaq seniq, dendeq pade oloq-oloq, dendeq pade yaq pelengeq tuhan-tuhan atau sesembahan-sesembahan saq sembah nisiq dengan-dengan saq ndeq nyembah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq napi basen Deside Allah? "Fayasubbullaha adwan bighairi ilm." Takutnya nanti menon taoq tiang pelungguh sami pelengeq neneq-neneq sesembahan niki, posim pelengeq, posim sumpaq seniq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bighairi ilm, tanpa didasari oleh ilmu. Maka nito sumpaq seniq, pelengeq, misal ampure, sinampure agung jamaah. Lemaq misal menjelang perayaan napi yang disebut dengan Nyepi. Biase sejelo sendeqman Nyepi niki batur-batur Hindu melakukan napi yang disebut dengan pawai ogoh-ogoh. Poq misal ngarang pawai ogoh-ogoh, poq lepas ogoh-ogoh niki misal leq langan. Poq liwat side, udah tijoh. Udah tijoh ya, Mak. Udah macem unin dekene. Poq taoq siq batur Hindu, ogoh-ogoh niki tetijoh. Taoq siq batur Hindu, ogoh-ogoh niki toloq-oloq. Poq kemudian Sin sumpaq seni Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si pelengeq macem entah. Mungkin tulisan lapas Allah sang yang genjah-genjah, sang yang saut jage leq tong sampah. Nah, niki saq yaq merdose. Ndeq dengan Hindu niki saq merdose, jamaah, sehingga ndeq mediang ilmu tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara tidak langsung ite saq tijoh, saq pelengeq-pelengeq, saq sumpaq seni neneq-neneq niki, ite saq jari sebab. Dengan nike kemudian nyumpaq tipaq Deside Allah Ta'ala, maka itelah saq bedose, jamaah. Nah, ie pun telarang siq Deside Allah dalam ayat saq baruq tiang bacakan, "La tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilm." Ndaq gati miaq sumpaq, ndaq gati miaq pelengeq, ndaq gati miaq sumpaq seni sesembahan dengan-dengan saq nyembah selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, takutnya base Deside Allah Ta'ala, "Fayasubbullaha adwan bighairi ilm." Takutnya mereka nanti justru si bis sumpaq, si sumpaq seni Deside Allah Ta'ala tanpa didasari oleh ilmu. Nah, ie entan tetajah siq Deside Allah Ta'ala dalam Islam, jamaah. Tajah anteq tebedeang adep, anteq tebedeang sopan santun, anteq tebedeang akhlak. Dendeq berembe entan teberakhlak tipaq Deside Allah, berembe entan teberakhlak tipaq Rasulullah, bahkan berakhlak tipaq dengan-dengan saq ndeqman beriman, berakhlak tipaq dengan-dengan saq ndeqman beragame Islam. Niki luar biase tajah isiq Deside Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah. Dalam hadis saq mangkin yaq tiang bace, hadis saq ke-15 dari kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah niki. Niki juga berembe entan tajah siq Deside Nabi. Anteq tejari dengan saq bedeang akhlak, bedeang sopan santun, berembe entan tebergaul di tengah-tengah kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Napi base Deside Nabi, jamaah rahimakumullah? "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khaira." Sai-sai saq tetu-tetu beriman tipaq Deside Allah, kance beriman tipaq hari akhir, base Deside Nabi, "Falyaqul khaira." Maka hendaklah dia berbicara dengan pembicaraan yang baik-baik. En yaq ngeraos, anteq ngeraos saq solah-solah ongkat ngeraos. En yaq ngeraos, berembe entan ngeraos, ndeq bau piaq dengan lain tersinggung kance sakit ate. "Falyaqul khaira," base Nabi, hendaklah dia mengucapkan, menyebutkan, membicarakan khaira. Saq solah-solah, saq bagus-bagus, saq kenaq-kenaq. Au liyasmut. Andai kata ndeq tao ngeraos saq solah, base Nabi, au liyasmut, adikan tedoq, adikan momot, adikan meroq, adikan dendeq ngeraos. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Tiang pelungguh sami, enten ngeraos basen Deside Allah dalam Al-Quran di surat Qaf. "Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Napi jaq juaq saq raosang, napi jaq juaq saq sugul langan lisan lidah tiang pelungguh sami, illa ladaihi raqibun atid. Ya araq dua malaikat saq yaq catet, jamaah senamian. Maka wayen base Nabi, em ndeq tao ngeraos saq solah-solah. Adikam teduq. Dendeq ngeraos. Perhatikan jemaah. Dalam hadis lain Deside Nabi bebase, "Salamatul insan fi hifzil lisan." Keselamatan tiang pelungguh sami niki terletak bagaimana tiang pelungguh sami mampu menjaga lidah. Taun tejaga ampure elaq. Saat tengeraos-tengeraos, saat tetedoq-tetedoq, saat tengeraos nike pun tengeraos saq solah-solah, jamaah. Oke, ampure. Sopoq jelo Deside Nabi dalam hadis Sahihul Bukhari dan Sahih Muslim, jemaah. Liwat leq sopoq kuburan. Oh, tiba-tiba Deside Nabi siq nempoh sahabat baitang te lolon kurme, pelengang tejari due. Pun tanjek pelepah kurme niki leq kubur saq due niki. Napi base Deside Nabi? "Ni due kuburanne kenyangken tesiksaq leq dalem kubur," base Nabi. Sengaje engke tanjekang pelepah kurme ni asa, base Deside Nabi, "Asa ayyukhaffafa lahuma ma lam yaibasa." Sangke mudah-mudahan selamen masih basaq tanjekan pelepah kurme ni sang bau teringanang siksen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi dose? Base Nabi, "Ni saq sekeqane yamshi 'alan namimah." Leq dunie ye girang fitnah batur. Ye girang pelengeq batur. Perhatikan jemaah. Batur pegawean lenge, ye tetu pegawean lenge batur niki teraosang siq ite, niki gibah arah. Batur gaweq pegawean kenaq laguq isiq lenge-lenge siq teceritaan, niki ye saq tearanin fitnah jamaah senamian. Nah, salaq sopoq saq tesiksaq leq dalem kuburan niki, yamshi 'alan namimah, sengaq ie girang fitnah batur, jamaah. Tute lain becerite pelengeq batur, padahal batur niki manusie kenaq. Maka hati-hati. Kuburan saq sekeqan tesiksaq base Deside Nabi, en saq sekeqan niki ampure, ndeqn solah entan bebesoq meneq. Ndeqn solah entan istinja. Kadang lueq ampure, siq ampure agung jamaah. Supir-supir, mbe taoq melet meneq, turun nganjeng pun mencot leq langan. Tetu nonton ndeq? Hah? Mencot, mencot leq langan, peling mambun. Ondeq besoq jamaah. Ya, maka hati-hati. Ulite endah yang temeneq pun harus tebebesoq. Kance ampure. Dalem riwayat saq lainan hadis niki, ndeqn sekedar ndeq bebesoq doang. Laguq ndeqn tao jagaq aurat kenyangken saq meneq. Dendeq ite bareng-bareng mame, are ite pade mame une. Ite pade bedeang, pade mencot leq julu. Niki termasuk dose, jamaah. Alhamdulillah, mangkin en tiang perhatikan leq masjid-masjid leq mbe-mbe. En care laeq masjid-masjid niki araq telage taoq dengan mandi, jamaah. Oh, belondang ta. Pada seling serioq. Pada seling engat. Ndeq naraq masalah. Sebenar niki ndeq kanggo jamaah. Ya, ndeq kanggo. Laguq mangkin alhamdulillah, leq masjid-masjid kah naraq saq maraq nike. Jeding, ya, taoq dengan kada hajat, taoq dengan buang air kecil niki terpisah dan tertutup. Alhamdulillah, sudah banyak kemajuan leq mbe-mbe mangkin umat Islam. Maka hati-hati. Ente meneq harus tebebesoq, harus teistinja solah-solah. Ampure jamaah. Care laeq niki waktu tiang masih kodeq. Ndeq tiang taoq masih atao ndeq leq Mendagi jaq. Lalo pade jok aiq, jok bangket, nyengkelat care laeq. Pole upaq leq osoq ne ye to berosok-osok. Ya. Kadu rebu, kadu pupaq. Masih naraq mangkin jari meno? Wah engkah. Mangkin ampure jamaah, pemerintah Kabupaten Lombok Barat dan niki juga dari provinsi dan pusat, ada yang disebut dengan ODF yang teparan. Napi kenan ODF niki? Open Defecation Free. Ya. Niki program pemerintah antin saq pade engkah buang air besar leq sembarangan, jamaah senamian. Nah, mangkin tepiaqang jamban-jamban. Setiap dese, setiap kampung araq jamban, araq toilet. Antin engkah jok koko, jok kebon, jok lapan, nggih. Tiang inget laeq waktu tiang masih mondok leq Kediri, ente mandi jok koko babak jamaah. Bededere nitu. Jadi saq paling mudi jadi kiper. Masya Allah. Laguq alhamdulillah mangkin sudah sadar. Di samping pemerintah juga menyediakan taoq-taoq nike sehingga kemudian mudah-mudahan keharaq orang-orang yang sembarangan buang air besar maupun buang air kecil niki jamaah. Perhatikan jamaah rahimakumullah. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Sai-sai saq merase beriman tipaq Deside Allah, beriman tipaq hari akhir, base Deside Nabi, en yaq ngeraos, ngeraoslah saq solah-solah. Au liyasmut, atao ndeq tao ngeraos saq solah, base Nabi, adikan tedoq. Dendeq ngeraos. Ya, ampure. Cuma tiang pelungguh sami niki, basen ulama jamaah, tebeng tesyahwat, tebeng tenafsu, terutama sekali lagi leq telu. Syahwatul lisan, syahwat saq araq leq elaq jamaah niki. Ie pun tedemen ngeraos. Ie maiq saq araq ngeraos no, apalagi terosang batu. Masya Allah. Tetu atao ndeq ibu-ibu? Terutama ibu-ibu saq demen lalo ngeraos. Ya. Saq kedue, syahwatul batn. Syahwat saq araq leq tian, jamaah. Ie pun tedemen pade mangan. Demen bekeloran, demen nginem, jamaah. Sengaq araq syahwat leq tian. Saq ketelu, syahwatul al-faraj. Syahwat saq araq leq kemaluan, jamaah. Ie pun te merari, ya. Bapak-bapak saq sanggup, wah bedeang sine sekeq, mele merariq malik. Sengaq araq syahwat. syahwatul faraj. Nah, telu syahwat niki, jamaah rahimakumullah, bau toat isiq ibadah saq aran ibadah puase. Ente puase, insyaallah ndeq tesemel yaq lueq-lueq raosang batur. Ente puase tentu ndeq tebekeloran, ente puase tentu ndeq te berhubungan suami istri di siang hari. Maka ie pun tewajibang setidak-tidak puase sebulan leq bulan Ramadan. Ampure, enaraq leq antare pelungguh sami saq beketoan tipaq tiang. Berembe entan anti saq dendeq lueq ngeraos, jawaban lueq-lueq puase. Insyaallah engkah de lueq ngeraos. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sai-sai saq beriman tipaq Allah, beriman tipaq hari akhir, base Nabi, maka hendaklah dia memuliakan tetangganya. Nggih, ampure jamaah. Ite idup leq tengaq-tengaq masyarakat pasti naraq tetangge. Dan memuliakan tetangga niki salah sopoq ciri dengan saq tulen beriman tipaq Deside Allah dan hari akhir, jamaah. Maka sebalik, ampure, sinampure agung, jamaah. Enaraq leq antare umat Islam ndeq solah hubungan kance tetangge, ndeq besapaan, betaun-taun ndeq besapaan, ndeq sekedar bebalit betaun-taunan, bebalit-balitan ndeq besapaan. Maka dipertanyakan keimanannya kepada Allah dan hari akhir, jamaah. Ampure, ye kenen hadis niki. Maka ampure sinampure agung, enaraq leq antare tiang pelungguh sami saq ndeq besapaan kance tetangge. Setaun, 2 taun, sebalit, due balit, bebalitan ndeq besapaan, ampure, aruan tan pade besapaan. Dendeq gengsi ngendeng maap, jamaah. Ni kadang siq gengsi-gengsi ente ngendeng maap. Oh, ndeq kemes yaq ngendeng maap bejulu leq nie. Ya, ampure niki. Ndeq kegemes soalne. Ndeq tekanggo kene meno. Apalagi misal ite jelas saq salaq, jamaah. Dendeq telile yaq ngendeng maap tipaq batur, napi lagi tetangge. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Sai-sai saq beriman tipaq Allah, beriman tipaq hari akhir, base Nabi, maka hendaklah dia muliakan tamunya. Ente bedeang temue, ampure sinampure agung, jamaah. Temuliaq temue niki. Sai jaq juaq temue, selame aran temue, entah itu keluarge, entah itu tetangge, entah nike sekampung atau lengan kampung lain, wajib tepade muliaq. Siapapun temue nike, entah temuenya niki pejabat ataukah rakyat, entah temue nike dengan biase atau dengan luar biase, wajib tehormati, wajib temuliaq saq aran tamu niki. Niki ajaran Deside Nabi, jamaah. Ampure. Ampure sinampure agung. Tiang yaq ceritaq pelungguh sami pengalaman tiang waktu tiang di Jepang, jamaah. Leq Jepang nike araq taoq tendot apartemen berlantai lima. Pemiliknya seorang dirut sebuah perusahaan. Aran Mister Kanesi Osada. Dan hampir dengan Jepang, jamaah. Rata-rata saking luar biasanya menghormati yang namanya tamu. Jari biasa dengan Jepang ni bedait kance sai pun juaq selalu hormat. Arigato, arigato, unin doang. Ye? Nah, Mister Kaneizo Osada niki, waktu rombongan kami sampai di Jepang, di provinsi namanya Provinsi Aichi, jamaah. Aichi ya. Nie saq jemput ite leq bandara, nie saq supirang ite kadu mobil mewahnya. Leq Jepang, jamaah, hampir ndeq naraq, walaupun dengan-dengan sugih leq Jepang, saq bedeang supir pribadi, ndeq naraq, kecuali pejabat. Ye supirang mesaq-mesaq doang leq derike. Care dengan Jepang. Jauq nite jok bale, jamaah, di apartemen niki. Maraq lemaq lalon teleaq, kebetulan waktu nike kita mulai melakukan penelitian terkait dengan hasil-hasil persawahan dan pertanian. Lalu milu nie, nie saq nyupirang. Belin te hasil-hasil niki maraq entan. Belin te singkong, belin te terong, belin te sebie, belin te kesune. Sampai hampir sekarong siq tebeli. Nie saq bayah, nie saq pungguq, nggih. Padahal beliau niki direktur utama sebuah perusahaan. Nie saq pungguq sampai leq apartemen. Ndeq nebeng ite pungguq. Sampai leq apartemen nike, jamaah. Nie saq gecokang ite, nie saq pongkaqang ite, nie saq hidangang ite, bahkan nie saq bersiang piring ite. Padahal seorang direktur utama sebuah perusahaan. Dan semua orang Jepang memang dididik maraq nike, jamaah. Ampure. Ndeq nie doang. Selapuqan, tote lain, begitulah akhlak mereka kepada para tamu. Subhanallah, jamaah rahimakumullah. Maka tiang ingin mengatakan bahwa ungkapan hadis, "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Sai-sai saq beriman tipaq yaumil akhir, tipaq Deside Allah kance hari akhir, hendaklah ia muliakan tamu. Niki ternyata hadis niki dengan Jepang saq lueq amalan, jamaah. Yang seharusnya tiang pelungguh sami yang mengamalkan hadis niki. Nggih, ampure. Ite dateng turis doang leq deket, kadang nge macem entah. Dakaq ya turis niki, misal mame kadun celane sampai jengkun, sapaq ndeq siq tengosin, bahkan mungkin araq saq tijoq betijoh leq deket. Padahal niki tamu, jamaah. Tamu yang ketika dia masuk ke Indonesia lewat kedutaan-kedutaan Indonesia saq araq leq berbagai negara, dia mendapatkan visa legal dari pemerintah Indonesia, artinya jiwa raganya dan apa saja yang dia bawa masuk ke Indonesia itu sudah dilindungi oleh negara. Maka harusnya seluruh rakyat Indonesia menyambutnya dengan lapang dada, penuh adab dan sopan santun di hadapan mereka. Laguq ite kadang ndeq, jamaah. Bahkan mungkin araq sampai mele kematiq turis tie. Ya. Ampure niki. Oke, ampure. Nah, ite pade kalah siq dengan Jepang, saq ndeq beriman tipaq Deside Allah, saq ndeq beriman tipaq hari akhir. Justru merekalah yang mengamalkan hadis niki. Luar biasa, ya. Ampure. Sewaktu tiang ke Cina, Cina niki negara komunis, jamaah. Negara yang sering kita sebut sebagai tidak mengakui adanya Allah, tidak mengakui adanya Tuhan. Tapi akhlaknya kepada tamu luar biasa. Terlepas napi niat, tahu. Yang penting, bahasan para ulama, "Nahkumu biz-zawahir wallah yatawallas sarair." Kita harus menilai orang dari zahirnya, apa yang tidak nampak yang ia sembunyikan itu urusannya Allah. Waktu tiang ke Cina, jamaah, profesor-profesor di Cina itu taoq nite selang. Ndeqne beng tebekelor di kampusnya, di universitasnya. Laguq tenyaq nite lampaq menuju ke sebuah mall. Di mall nike ada restoran halal milik umat Islam. Tu len tenyaq tebekelor di restoran halal nike. Kemudian biasa tebejora, sangat luar biasa sopannya, santunnya. Niki yang tiang lihat sewaktu tiang berada di sana, terutama di provinsi namanya Provinsi Fujian, di kotanya yang bernama Kota Xiamen, jamaah senamian. Dan di kota niki umat Islam bebas melaksanakan syariat Islam. En datang waktu sembahyang ngebang leq masjid berkumandang, bahkan kadu speaker leq masjid nike, jemaah. Ndak dilarang. Restoran-restoran milik umat Islam si lueq leq derike, dengan Cina, dengan komunis milu mangan leq derike. Dan tidak dilarang ada tulisan-tulisan kaligrafi berbahasa Arab. La ikraha fid din, ayat kursi tertulis. Nggak dilarang. Niki di kota namanya Kota Fujian, Kota Xiamen di Provinsi Fujian. Maka ite saq mangkin irup di negara Indonesia yang mayoritas Islam niki, jemaah senamian, terlebih en tebedeang tamu dengan Islam, niki harus lebih untuk kita muliakan. Harus lebih entan kesatu, cara bahasa Sasak, jemaah. Waye-waye. Ndeq tebedeang napi-napi, berembe jaq ruen andeq teparan bedeang napi-napi leq bale. Sebagai bentuk ikramud duyuf, sebagai bentuk penghormatan kepada tamu, jemaah senamian. Nah, ajaran Nabi saq mangkin maraq niki, mangkin niki sampun sudah mulai di tengah-tengah umat Islam, sudah mulai keteteran dan mulai kendor, jamaah senamian. Dendeq dengan non-Islam saq dateng leq bale, kadang batur selam bae saq dateng, singiq sinengosi. Kadang, "Kamu datang-datang diriq," une. Ya. Bis-bisan baren te doang, une. Bis-bisan kuping ke doang, bis-bisan guleng ke doang, une. Ya. Ampure. Masya Allah. "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah," bahasa Nabi. Sekedar tekemos doang. Sekedar tersenyum di depan saudara kita, napi lagi saudara sesama muslim, jemaah, itu sedekah, bahasa Nabi. Berpahala. Makanya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam Al-Qur'an di surat Al-Baqarah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza." Dengan-dengan saq beriman, dendeq batalang sedekah. Bil manni wal adza, dengan menyebut-nyebut, sebut-sebut, pun sakitin dengan saq tebantu niki, saq beng tengupi, siq beng tebekelor, misal leq balen, pun teraosang leq batur. Dengan saq biasa dateng tebeng ngupi jok bale, lah, sing raosang, siq ipin bale ternyata ikemos leq julung ke doang, ngone. Nyata bis raosang leq mudi. Mente jaq kah gemes jaq dateng jaq balen malik tu. Ya. Masya Allah. Ampura. Maka ia pesan dari Allah Taala, ndak batalah. Jangan kalian batalkan pahala kalian dengan menyebut-nyebut, nyakitin, dengan siq tebeng ngupi, siq tebeng bekelor leq bale. Dendeq bahasa dari Allah Taala. Ya. Adikan waya-waya ndeq tebeng ye napi-napi. Sekedar tekemo, sekedar tebahagia, ruan tesambut dengan penuh penghormatan yang sangat luar biasa. Jauh lebih sin mai anangen, senengan, senengan para tamu-tamu saq dateng niki jemaah. Daripada tebeng napi-napi, kemudian peteraosang leq mudi. Dendeq bahasa sida Allah. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas. Ya, ndak gati pada batalan. Lain tendeq mau pahala, lain lah bis baren leq bale jemaah. Nah, maka dikan dendeq teberbeng napi-napi laguq tesebut solah-solah, tengeraos solah-solah. Tentu saq paling solah, teikram temue niki, temuliaq temue niki, tapi kemudian ndeq tebatalang pahala dengan nyebut-nyebut atau sakitin angen dari temue saq dateng niki. Itulah pengajian jelo niki jemaah rahimakumullah. Biasa leq deriki ada tanya jawab. Ya. Naraq leq antara pelungguh sami, saya beketuan, tiang persilahkan.